Tamir masamda bugün arka kapağı kırılmış iPhone 11 var. İşe başlamadan önce küçük bir uyarı. Cam sıçramaları ciddi zarar verebilir. O yüzden mutlaka koruyucu gözlük kullanılmalıdır. Yaptığım bu işlemde cihazı kontrollü bir şekilde ısıtıyorum. Eski kapak kendini yavaş yavaş bırakırken yapılan bu mühendisliği görmek insana ayrı bir saygı uyandırıyor. Camı tamamen aldıktan sonra kasa yüzeyini temizliyorum. Eski yapıştırıcının kalmaması, yeni kapağın oturması için şart. Detaylı temizliğimizi yaptıktan sonra yeterli miktarda yapıştırıcımızı arka kapağımıza sürüyorum. Arka kapağı telefonumuza yapıştırıp tamirimi tamamlıyorum. Tamir gelsin de sorun cepte, çözüm kapında.